Denis Owoyesigyire, enzaarwa ya Munyonyi omuri Katanda, niwe atematemire omukazi we Asanasi Tumusiime n'abaana be bashatu boona b'aboojo ahu omwe abaire aine emyaka ena, ondiijo eshatu n'ow'ameezi abiri akabaita beitu hoona bagamba eki kyona baakyegyekyerera okukozesa ebitokooza bwongo. Oriyo nookikora abaana ba mugyenzi waawe, iwe oriyo nooyenda sente. Noobaguza ebitokooza bwongo, kyonka ninsaasa eizooba eryo eri oraaheze kumuguza ekyo kitokooza bwongo, okasanga kandi yaaheza kuhamba akaana kaawe. Iwe wenyine yaabimuguza. Ei barikora tindikuragiira emirambo ngu Mukama gite omu mwanya ogu, itwe nitumanya ngu naagita mu mwanya ki. We niwe araatebenkanise akamanya ati ninza abaafa nimbata omu mwanya guti kandi n'aba famire ye nabo nimbagumisa omuringo ogu. Abanyabuzaare b'omukazi owaitsirwe bakatahirira ebintu bya ishe wa nyakwita na bariraanwa baabicwekyereza kandi hoona abeebembezi bajumirire ekikorwa eki ky'okucwekyereza ebintu by'abantu kandi baashaba okwehara okutwarira amateeka omu ngaro. So n'obu turaabe turi omu kuziika twine obusaasi, nyowe nka head of security I can't entertain that nonsense in the district where am representing the head of state. Omuntu weena orikukwata omuhoro katema ekintu ky'omuntu n'ekiniga, omushango ogu orikuba okozire nooba okozire nk'omuntu owaakwata omuhoro akatema omuntu ogwo wenyini. Oku mutabani wangye ntamusindikire kugira ngu abaase kunkorera aga mahazire ninga amarango. Ninshaba ngu emitima yaitu ebaase kugarukana, ebyagyenzire byagyenzire, tugume nk'oku twaba turi. Orikukurira eby'okwerinda omu disiturikiti egi naagira ngu nibaija kutandika kukoresa omukono gw'ekyoma aha bantu aba abarikukozesa ebitokooza bwongo. Haine owangize ngu Katanda ngu Katanda shokwe ngu side yokwe ngu okwe tibazagayo ngu n'abapoliisi ati baratiinayo kwonka when am still here as an RDC ndaza kureeba amaani ga Katanda. Oba myaka ena oba myaka etaano, mushome oreebe eki akukunda. Naiwe akushome amanye ebi orikukunda. Kwenda kukyendeeza obwitane, tukyendeeze aha kwitana. Okurugiirira aha batuura b'omwanya ogu nibagira ngu ebikorwa nk'ebi birengyesereize omu kicweka kyabo. Gashaka Onesmus Ndyanabo.